Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, coj nej los saib ob tug nyuj no na. Tus no yog Nam Xyooj Vaj nyob lub zos Nas Khuab no tus. Tus no yog ib tug nyuj loj thiab nyiam nrau kawg kiag na, kub los zoo tshaj plaws li. Them mob kawg kiag na tus nyuj no na. Raug li ib ob kub xwb tsis lam tais yooj yim na. Kuv txiv muaj ib tug koj tias me ntshe me zog koj tus no. Tim Paj Qha ne. Tsis yog, Nyiaj Txo. Yog laj tau kam muag, yog tias nyuam qhuav yuav lawm tus ntawd thiaj haum siab xwb ces ntshe yuav tsis tau muag. Yog tus nyiam nrau kawg thiab txiv tus. Tias tsis muaj cov. Tus ntawm no yog Muaj Yeej Vaj nyob lub zos Nas Khuab tus thiab. Tus no yog ib tug nyuj loj siab kawg kiag li na tus no. Tus no thiab nyuj pha ces kab tias lus lwj tsis ntau na qhov siab na. Tus no los yeej loj kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuj nrhiav tus los nrau nyuab kawg kiag li na. Tus no yog ib tug nyuam nyuj nyuam qhuav cab los pub xwb na tus no na. Tiam sis mas ob hnub no puv lawm kuj tsis muaj tus kam tso rau kiag li vim tias nws nyiam nrau heev li na. Cov me ces lawv kuj ho tsis kam tso lawm. Nyiam nrau kawg kiag na, tej caj dab no ces kev to tag li no los tseem yeej qees na, sab no sab tod los yeej to tag ib yam nkaus na. Ob peb cuam tso dhau los ntawd kuj nrau ntev kawg kiag li na. 10 tawm nas this xwb mas thiaj li mam yeej na. Yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug nyiam nrau kawg kiag lawm tus no na, thaum ntej no tej zaum yuav ua nyuj ej na tus no. Ob rab kub ces zoo kawg kiag li na, cuag li puab xwb no ob rab kub na. Txaus ntshai npaum li no thiab nyiam nrau npaum li no lawv thiaj li tsis kam tso rau na. Tom ntej no tej zaum yuav ua nyuj ej rau peb sawv daws tau saib mus ntxiv na tus no na. Leej twg ho nyiam no kuj nug nug seb lawv puas kam muag na. Tus no nyob rau hauv zos no na, tus no na. Leej twg nyiam saib nyuj sib nraus no ho pab kom like kom share thiab na, kom tiv tam thiab thiaj li na. Muaj tej tug zoo zoo thiaj yuav tau thaij rau nej sawv daws saib na. Kuj zoo tiag tiag li na tus no na.